Net emol en Orde vun Max Barack. Ich du net gern räsoniere, awer in der heidige Zeit gibt's halt kä Gerechtigkeit. Do kann niemand dich bediere, denn 's Verdienscht is schlecht bestellt in der miserable Welt. S is so mancher Mann zu finne, der verdient mit Mieh un Not kaum sei Stickche täglich Brot, trotz seim Bloge un seim Schinne. Un er bleibt en Bettelmann, trotz dem, was er weeß un kann. Do dagege Ignorante, ufgeblosene dumme Trepp, faule, hohle Wasserkäpp un gemeine Intrigante kriegen Titel allerhand, Dose un e Ordensband. Ich hab 50 Johr geblose, hab mich gschunne un geblocht. Doch wann heit mich ener frocht, kann ich em kä goldne Dose zeige un kä Ordensband. Meiner Seel, es is e Schand. Ich meen doch, noch so e lange Dienschtzeit als Hoftrompettischt un als Solo-Konzertischt heeßt es net zu viel verlange. Wann aach grad kä Dos, so doch wenigstens en Orde noch. Zwar mach ich aus dene Bosse mir grad nix, allee es wär mir halt doch e große Ehr, wann mer'n rum kennt bamble losse an seim Frack im greeschte Staat, sunntags bei de Wachparad. Awer nix, s is fascht zum Lache, wann ich fer mei vieli Mieh die groß golden Medalli noch hätt kriegt, wollt ich nix sage. Die hätt doch en Geldeswert, abgseh dovun, dass es ermehrt. Oder, meine Herrn Kollege, hätte mer zum Benefiz, wie des doch gebräuchlich is, e Konzert als klennes Zeiche ihrer Teilnahm mit Entree gewwe kenne als Adschee. Un vun unsre Abonnente, wo des ganze Johr die Kunscht fascht gar hawwe umesonscht, hab ich ach gedenkt, die kennten so e kleenes Kapital mir spendiere in dem Fall. Awer nee, grad laafe losse hot mer mich. Die klee Pension war mein Dank un änzige Lohn fer des 50-jährige Blose. So wern do bei uns zu Land die Verdienschte anerkannt. Drum sag ich, denn räsoniere will ich net, in heiliger Zeit gibt's halt kä Gerechtigkeit. Do kann niemand dich bediere, denn 's Verdienscht is schlecht bestellt. Es is e miserabli Welt.